2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Астӑвӑм ҫулталӑкӗнче чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Пӗлтерӗшлӗ самантсене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра юлнӑ пулин те Сӑрпа Хусан чиккисене чавма хутшӑнакансен паттӑрлӑхне, хӳтӗлев чиккин историне упраса хӑварасси пархатарлӑ ӗҫ тата кашнин тивӗҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑҫал та калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Чи пӗлтерӗшли – ҫак пулӑма халалласа асӑну палӑкӗ лартма йышӑннӑ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ял тӑрӑхӗнчи мемориал комплексӗ еплерех пуласси хальлӗхе паллӑ мар. Архитекторсемпе скульпторсем хӑйсен ӗҫӗсенче тылти халӑх паттӑрлӑхне сӑнарласа пама тӑрӑшӗҫ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ нарӑс уйӑхӗнче паллӑ пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫывӑх вӑхӑтра асӑну медалӗн эскизне, ҫулталӑк логотипне ҫирӗплетӗҫ. Логотип конкурсне ҫеҫ 40 ӗҫ килнӗ. Вӑл шутра Мускав, Тутарстан, Пенза тӑрӑхӗнчен те. Ҫитес ҫул вара ҫулталӑкӗпех кӑсӑклӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем иртӗҫ. Куравсем, ӗҫлӗ конференцисем, тӗрлӗ акцисем, фестивальсем тавракурӑма аталантарӗҫ, пӗлӳ шайне ӳстерме май парӗҫ, палӑртрӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех документлӑ фильм, халӑх паттӑрлӑхне сӑнлакан кӗнекесем кӑларассипе те тимлӗҫ.